ကျမလုံးဘဝနဲ့ကံအကြောင်းဆွေးနွေးခြင်းအများနာလက်အောင်လို့ဒီအချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးခေါ်ကြဖို့ပိဋကတ်သုံးပုံမှာမြတ်စွာဘုရားဟောကြားထားတဲ့တရားတွေရဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့တပိဒါတာဝကတွေသင်ဟောကြားထားတဲ့တရားတွေရဲ့ ဓမ္မလောဘဝနဲ့ကံအကြောင်းဆိုတော့သူတို့တုတ်တန်နေရှိပါဒီထဲမှာမှတ်သားလိုက်တဲ့တုတ်တန်တစ်ခုကတော့ဓမ္မလောဘဝနဲ့ကံအကြောင်းကိုအဓိကထားပြီးတော့ဆွေးနွေးတဲ့တုတ်တန်တစ်ခုကပါရာတိသာစဉ်ညသုတ်တယ်ဘုရားရဲ့တရားတော်တွေမှာ တုန်းကတည်းက2500ကဘောထားတွေပဲဖြစ်ပေမဲ့လို့စင်စက်မကြလက်ဆင့်ကမ်းပြီးတော့သဲဆောင်းလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒုတယ်များပြားစွာဒီကနေ့ခေတ်မြန်မာနိုင်ငံထိအောင်အိန္ဒိယနိုင်ငံအားနဲ့တဆင့်ဒီကိုရောက်ရှိပြီးတော့လာဘုရားရဲ့ ဘူရင်ကျမ်းတွေကိုပါဠိဘာသာနဲ့ရေးထားတာဖြစ်ပြီးအတွက်ကြောင့်ပါဠိစာပေမတတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဘုရားဟောကြားတဲ့တရားဓမ္မတွေကိုအကုန်လုံးမသိနိုင်ကြဘူး။ဒါကြောင့်ဆရာမိမိတို့ဘာသာစကားတွေနဲ့ကြောင်းလဲပြီးတော့လေ့လာကြ။ဣတိကတ်သုံးပုံကိုဘူရင်အတိုင်းလေ့လာခြင်းတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာပြည်ပြည်စုံစုံ ဘုရားဟောကြားတဲ့တရားဓမ္မတွေဣတိကတ်၃၀နိကေအပြင်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်၅ရက်ဣတိကတ်၃၀ဆိုလို့ရှိရင်လေဒီစာပေတွေအားလုံးချုပ်မှုပြီးတော့ပြောတာဣတိကတ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတော့သင်ယူရမယ့်ကျမ်းစာလို့ဒီလိုနိကေရတယ် နောက်အဓိပ္ပာယ်တစ်ခုကတော့ချင်းတောင်းဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုဟောတာလည်းရှိတယ်ဒီကလေးကအင်္ဂလိပ်လိုဘာသာပြန်ပြီးတော့ဘုရားတရားတော်တွေကိုလေ့လာတဲ့ပုံစံတွေကတော့ပိဋကတ်ကိုပြီးအပ်တဲ့စာပေလို့မပြန်မဲနဲ့ချင်းတောင်းဆိုတဲ့အမည်နဲ့ပြန်ပြီးတော့ဘတ်စကတ်လို့ပြန်ပြီးတော့သုံးရသတိဘတ်စကတ် ဒီကတော့ဘုရားတော်သုံးသရီဆိုတဲ့စကားလုံးကိုပဲအိန္ဒိယနိုင်ငံဆန်စကရစ်ဘာသာနဲ့ဆိုရင်သရီဆိုတဲ့စကားလုံးသုံးပြုဒီသရီဆိုတဲ့စကားလုံးကအိန္ဒိယနိုင်ငံသားမကအိန္ဒိယဘာသာစကားတွေထဲမှာနောက်ဆုံးမှာအင်္ဂလိပ်ဘာသာစကားထိအောင်ဒါတွေက ဒီသုံးဆိုတဲ့ကဏ္ဍကနောက်ဆုံးမှအတန်တွဲလေးတွေပြောင်းတယ်။ထရီနီတီတို့ထရိုင်အန်ဂယ်တို့ဒီလိုတွေဖြစ်လာတာပေါ့နော်။သုံးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်။အဲ့တော့ပါဠိစာပေမှာတော့တိ။စန္စကရစ်မှာတော့ထရီ။အဲ့ဒီထရီဆိုတဲ့သုံးခုမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတဲ့တရားဓမ္မတွေကိုသုံးခုဒီကနေ့ခေတ်မှာတော့ အင်္ဂလိပ်လိုပြန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကသီဘတ်စကတ်ဆိုပြီးတော့6နည်း3လုံးပေါ့သဘောတရားဒုယသက်စွာဘုရားဟောကြားတဲ့တရားတွေကိုမှတ်တမ်းတင်ထားတယ်။သုံးမျိုးသုံးသာခွဲခြားတဲ့အခါမှာသီလချင်းစက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောထားပြီးအဓိကအားဖြင့်သာသနာတော်ရင်းဝင်ရောက်ပြီးတော့သာသနာဝန်ထမ်းကြတဲ့ရဟန်းတော်တွေလိုက်နာကြရမယ်စီမင်းစည်းကမ်းတွေဝိနည်းယပိဋကတ်လို့ အဲ့ဒီဝိနည်းယပိဋကတ်ကြတော့ The basket of discipline တို့ဒီလိုအင်္ဂလိပ်လိုပြန်ပြီးတော့လေ့လာကြတယ်အဲ့ဒါကတစ်ခုနောက်သုတ္တန္တပိဋကတ်ကြတော့ basket of discourse ဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့လူတွေရဲ့အစ္ဆတရားနဲ့ကိုက်ညီအောင်တတ္တဝါတွေရဲ့အစ္ဆတရားနဲ့ကိုက်ညီအောင်လက်တွေ့ချင်းသုံးဖို့
Malu light letu ichen tau ame sura. Letu ichen tau mure ne pada bi lanyo hojare te yare tau dan dalo kobiro. Naso bir ma bir ka jara. Bir ma sura te galongo filosofi lo jan jara mo. Toda bir ma sura te galongo ye ne jaga. Rukong dama di ne te te ya. Kawawa te yare ki mo. Tadwari ini sesama bagi wene, bawa dia riha kepo, dekune deku sesuai meeting dia. Saya kita riu sange deh selagu, bawa dia ri alu cungung biro pota biro ma biro kansu biro shida. Elau duri ane aja ri, ya sobi aye, ya rori ri ma, sini bimian biro, tisi ari, nyaji shida mo. Nyasa biyali geng kura miya kale, biyane pate biyo, kali na dama ta ki salo, biyane pate biyo, sunu ira, kame dama, tadi nyangu tude si, tudo sunu ira sura, biyane nyen na maho, biyo ra mane nga biyo ra mane lo, biyo nyen kong na jaro, nyasa biyali geng kura miya kale, nyen kong na miyo mo bale, mande ya bo ma, chi kam biyo. Kuwa ma amman sore tiyude tiyudan ne ane dhamyo ne nyinga ma mahoku tamane padela lo shi ajao ne ajiu ne ledwi chindo mu ne tilo shiro miyozo na chongchu si leo mu ledwi chindo lo ya mu tege sema mu sore amman de ya mo ma chi kambiro sui nui de ne Aswai bo ma chi kam biro ma swai ma swai nai dai ma. Aswai bo ma chi kam biro swai nai dai ma nying kong ngam ma swai. A jang bo biya sa biya ga i jang be wa tis sang ho ga biya nyang ne. Ta da aman chan a riya shi ni a da ga be do swai ri u swai da ku biya sa biya ga ma ta bo ko. เปยามุจิจิจองจุสิริยมุสัญญ์ตองตะปิอติญญะนะสัญญ์ตองตะปิอมันเตยาสุรเนี่ยขันธ์นะอมันเตยาสุรเปยคิดเปยกาลมาเลยสิสิอมันเตยามาเตยาเปยคิดจองตวาดิเสร็จแล้วทีเดียวมาตวาดิกูคิดเจอแล้วเลยไถ่ออกตวาดาคิดตวาดะจริง ตรงนี้เนี่ยมองกระทงหายาก็เข้าไปได้ทีละทีเดียวเข้าไปได้ทีละทีเดียวมาได้ทีละมาตัวว่าอยู่ในนั้นเนี่ยได้หมดเองตรงนี้เนี่ยมองกระทงหายาก็ทีละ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 
Kau kerja di rumah. Rumah sulit. Dan bukan sulit. Jadi, kita
신심이 괜찮아요. 그런데 그래서 우리한테 야로이 있으면 성만이 다른 한 소리는 되겠고 성만 그래서 우리한테 성만 야로이 그냥 한 그게 있지만 영원하게 보고싶어요. 많이 받았네. 시기에 그러니까 TV 그래서 야로이 야로이 되면 고유 위치에다가 정상원에 사는 자고 생기네. 다 예지가 나와서 나에게 예지가 나와서 시기가 하는 예지 정론 원에 가는 자고 정론 원으로 시험되는 것이 되는 왜냐하면 공부했어 간부를 내가 공부했어 배우는 공부했어 이게 말하는 시장으로 Dunia ini terlalu kalah dunia mandi diwara di China. Dunia ini mengalami senang diwara mereka diwara negeri sejajar dengan China. Sejajar dengan China. Karena kedua barat dan China. Masih belum jauh dari mereka. Najika wara. Najika wara adalah. Terusnya kita masih, jika saja kita sudah, jika saja kita sudah, dari tadi kawan masih belum sudah saya tunggu, pengiriman yang sudah mulai. Namun rumah sendiri dia, namun usaha kita sih, kita masih usaha sudah belum sih, kalau sih ada masih. Jika saja si dia berjalan berbuka, mesti guru berjalan berbuka. Bagaimana? Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Baiklah, jika mana mereka berusaha, esoknya sudah tiba. Kalau berusaha mereka ada, ada yang kuingin lebih, lebih tinggi tuhan. Kita kami. Jika saya tidak mendengar, ini kami cuma mana? Berapa hari mana? Hari yang diorang, berapa dia? Yesus atau Yesus? Nanti kelingan, nanti jejak, nanti putih. Kalau kamu bingung kamu tidak ada di dalam, tapi mana bingung? Bila kata aku, bila kata dia, cuci dia di bawah, cuci di bawah. Nanti dia nak berapa? Beli macam, kerana kamu beli dulu, nanti kamu dulu, kamu dulu nak apa dia? Cuma dia macam ni, tuh isu macam ni, nanti kamu beli dulu. Dia ni nanti kamu dulu dia macam ni kan? Tapi kan, jadi nanti kamu dulu nak apa dia? Tidaklah Julia sih, mereka jawabnya. Namun mereka baru nanti dengan tidaklah Julia sih. Kalau ini insurans terima, insurans jauh insurans, jauh insurans. Namun kalau mereka insurans, bicara tidaklah Julia sih insurans. Kelebihan ini ya, bila kata cuma sihir, nawa kubelionan bertata, bila kata betul diwam, cawe cendera sisi kau sedang. Betul betul bila bila kalau dia betul dia cendera cendera, cendera agaknya kami yang cuma sihir, malu. Era itu masih belum nipai lagi, tapi belum nipai macam apa? Tapi nipai itu masih dia. Kalau nanti dengan dia, kita naik jumsi juga. Tapi kalau kita manusia ini, kita jadi omnya ini di mana lagi? Khususnya nanti kita perlu omnya lagi. Kalau kita ini perlu
Kemen itu kita tengok. Sesuatu dua, tiang yang berlakukan ini, orang ini baru bila kalah dia semua. Orang yang tak ada bersih kita tiang ini. Jadi kita tiang mana yang curi mau? Nampak nada yang sana dan sana, mau di mana begini? Ada yang di ini, okay? Lepas ini apa? Itu siapa? Kesulitan kami ni, berat apa yang ini, berat apa untuk cinta yang bukan. Berat apa yang juga mau? Berat apa yang ini, nasi kawan apa, nasi kena, berat itu siapa? Ia ni berat tu, lebih dari sahaja ni. Ini saya senang bodoh, no? Tetapi dia dengan mampu mandiri jauh sih. Kalau juga punya sih, jadi siapa sih? Jadi siapa tu di sini pun siapa ni jadi seorang pelakon. Pusolai jodoh dia dalam jodoh semua cinta tu dia bukan ni. Kalau jauh sih bodoh, ni ni. Punya. Amin. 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 Am
ဒီလိုဆိုလာပါဟုတ်ယုံကြည်မှုနဲ့သူကမမကန်ကန်ညှော်နေပုဂ္ဂိုလ်ဆိုလို့ယုံကြည်မှုနဲ့လောက်ခံတယ်ရောက်ဒါကြောင့်မလို့ဘုရားကိုယုံကြည်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တမန်တော်ကရှိတယ်လို့လက်ခံထားလိုက်တယ်လက်ခံထားပြီးတော့တမန်တော်ကကောင်းမှုအတွက်ဒီဘဝမှာမကောင်းတာတွေရှောင်နေဆိုတဲ့လူတော်လူကောင်းလို့ဖြစ်လာ
แกพระองค์ตองตันเตยะชื่อนี่แหละปกโกฤตด้วยญาติสาญญาก็นีลันไปทาเลยไอ้ปกโกฤตด้วยแล้วเป็นนีลันไปบะลุนีลันไปโดยเค้ามีแหละบะลุมาไม่ยอมอุทาไม่ทาไม่ยอมอุทาสรุปแกกำลังโลกะเตียวกะชื่อเดียวเดียวกะไม่ชื่อรู้ตัวเดียวบะลุสกามันเมสรเอากุมติไม่ติแหละคํา แต่สอดญาณบะลุลุสรากูลั่นหญ่ญาแกก้าวมีตํารงโลกะชื่อเดลูกเดียวก็เปล่าเลยไม่ชื่อรู้เปล่าเลยบะดุสกาก็มาตึกพี่တော့โหบะดุว่ามันมันไม่ติรู้ส่วนนี่บาลุเต็มเลยสมมุติก้าวออกนี่ล่ะก้าวออกนี่ดูรอลูกก้าวดีบัวมาบ่ฮอดอะไรไม่รู้ดูรอลูกก้าวออกสึกก้าวณรงก้าวมวยพี่ก้าวออกนี่ก้าวออกนี่ลูกตํารงโลกะไม่ชื่อรู้ส่วนเนี่ยปกโกอย่าง ကောင်းနေလိုက်ကောင်းနေလိုက်လူတော်လူကောင်းဒီဘဝမှာမဟုတ်တာတွေမလုပ်ဘူးလူတော်လူကောင်းကောင်းအောင်စိတ်ကောင်းနှလုံးကောင်းမွေးပြီးကောင်းအောင်နေကောင်းအောင်လုပ်ကြည့်အတွက်ကြောင့်လူတော်လူကောင်းစိတ်ဝင်သွားတယ်ဟုတ်တယ်တမလုံးလောကမရှိရင်လည်းအာမကူစရာမရှိဘူးကိုဒီဘဝမှာကောင်းကဲတမလုံးလောကရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းအောင်မနေလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်ဒုက္ခရောက်နော်ကောင်းနေလို့ တမလုံးလောကမရှိဘူးဆိုရင်ကိစ္စမရှိဘူးတမလုံးလောကရှိလာလို့ရှိရင်ကောင်းအောင်မနေဒုက္ခရောက်ကောင်းနေလိုက်ပြီအတွက်ကြောင့်တမလုံးလောကရှိတယ်ဆိုတဲ့အခါမှာလည်းပဲနောက်ဘဝကောင်းတဲ့ဘဝကိုရောက်ရမယ်ကြီးတဲ့အဆင့်ချင်းနဲ့အနေထားတစ်ခုကိုရောက်သွားနိုင်တယ်ဆိုတော့နောက်ဆုံးမှာတမလုံးလောကမရှိဘူးလို့ဆိုပြီးတော့ကောင်းအောင်မနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဟာဒီဘဝမှာလည်းပဲလူဆိုးလို့အပြောခံရ
ကျေးကြပြီတို့ခါရောက်တယ်ဟောနှစ်ချက်စလုံးနှစ်ဖက်စလုံးဆုံးဖြုံနေလာတယ်လို့ဒီလိုမျိုးဆိုပြထောက်ပြအဲကျွန်တော်လောကရှိတယ်လို့လက်ခံပြီးကောင်းအောင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဒီဘဝမှာလည်းလူတော်လူပေါင်းလို့သတ်မှတ်ခံရတယ်နောက်ဘဝရောက်တဲ့အခါလည်းကောင်းရသူကြီးပုံရောက်တယ်ဆိုတော့နှစ်ဖက်စလုံးသူကအကျိုးရတယ်။ဒါမျိုးဆိုပြရရဲ့ဒီသုံးတဲ့ဆုံးမတဲ့အတွေ့အခေါ်တစ်ခုပေါ့ အဲ့ဒါလို့ရှုမြင်သုံးသပ်ပါလို့အပ္ပနကသုတ်တံဆက်ဆက်ပြောတယ်။အဲ့တော့အဲ့လိုရှုမြင်သုံးသပ်လို့ရှိရင်ရှိတဲ့မရှိဘူးကိုယ်ဆုံးရနိုင်ဘူးဆုံးဖြတ်နိုင်စွမ်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျိုးကျောင်းဆင်ញင်နိုင်တဲ့ဉာဏ်ဟာအမြဲတမ်းအရေးကြီးတယ်။ဒါမို့ငါးစယ်တဲ့ပဲဇလန်းတစ်ခုရှိဇလန်းလေးတစ်ခုကြာသမုဒ္ဒဝါဏိစာဆက်ဆက်အဲ့ဒါအလုံးမသားကြအောင် ပေးကြတာလို့မသေးကြဘူးဆိုတဲ့နေရာမှာသေးကြတာကိုရွေးဖို့လိုအပ်တယ်။အဲ့ဒီဇာလန်ကဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်လူတွေကသင်္ဘောပြက်လို့ပင်လယ်ထဲမျောတော့မျောသွားတဲ့အခါကျတော့ရှေးတုန်းကတော့ဒီပင်လယ်ကျွန်းတွေမှာအတူတူမရောက်ကြဘူးလေ။အခုနောက်ပိုင်းကျတော့မှသင်္ဘောတွေဘာတွေနဲ့ဆိုကျွန်းတွေမှန်တရားလူတွေရောက်ကုန်ကြတယ်။အဲ့တော့ရှေးခေတ်တုန်းကတော့အဲ့လိုကျွန်းတွေမရောက်ဘူးသင်္ဘောပြက်တဲ့အခါကျ
ตัวลูตะทองเอาไอ้จ้อมมาหยอดตัวได้สว่าเออไอ้จ้อมมาณีถ่ายพี่แล้วซ้าตอกจ้ะเนี่ยมวยอ่ะแลแค่เนี่ยเป็นเลยสร้าอมตะมาเวลันเนี่ยเนี่ยหยอดตัวเอ็มมาก็เลยเป็ดตัวได้สรุปกูเนี่ยกูเปลี่ยนมุขแค่တော့เป็นเลยบอมมาไอ้จ้อมมาเว้ยหนีไล่จ้ะไอ้จ้อมอ่ะหลูหนีได้เนี่ยไม่เข้าได้ด้วยจ้ะหลูหนีได้กูนึกว่าจ้อมมาหนีได้ นัตติบ่กูไม่เหมียะได้ตัตวะเอ้กูคิดว่าจ้วงนี่บ่มาบูละจ้วงนี่จ้วงน่ะสาชี้ได้ออริจินนี่ซวยหาดิเลยไอ้ออริจินนี่เนี่ยแล้วเว้ยจ้วงบ่มาหลูหลูย้ายหลูขอจักออกบูละจ้วงน่ะนี่ก็แล้วเว้ยจ้วงบ่มายောက်ละได้หลูนี่กูอันนี้ไปแท้ติบ่อะกูก็တော့ตูรู้บ่หู้จ้วงกูสร้างนี่ได้นัตติบ่หลูนี่ไม่เหมียะได้นัตติไอ้มาหลูเนี่ย ช่วงหม่อมมานี่ได้คําทุ่งทั้งเส้นลาได้ลูรีก็ตะชั่วตั้นน่ะเนี่ยไม่ได้กูยินดีปัดปัดดิช่วงหาตะเพียงลูรีหนีลาดิด้วยจ้ะชินี้เจ๋งแก่โหซ้อนดิซ้อนเลยซ้อนลูรีเนี่ยดีอเนไทยเย็บปัดหมู่ก็จ้องอยู่พี่แล้วช่วงหม่อมมาชื่อได้ณติเนี่ยเสิทโซ่เลยตอบจ้ะ
ไอ้โซล่าเนี่ยขาเนี่ยพาลงเลยเนี่ยนั่นเนี่ยซีวีจ้ะที่ชมมาลูกเรียวล่ะไม่กล้ามูที่ลูกเรียวเราของชาติมาพี่แล้วเราเนี่ยตัวเราเนี่ยซีมันจะกันเลยตัวเจ้าเสียกันลาเม่ลาบีเนี่ยจ้าลูกศิษย์บ่ลาเม่ลาบีเนี่ยจ้าลูกศิษย์ที่เจ็บอยู่จนอยู่ยืนร่ำบีร์ก็งงเสียจบเลย ดูเรียบเรียบสนามดีเชียงใหม่เนี่ยเพราะเราทำที่นี่มาตั้งแต่ปีนั้นเราเริ่มอารมณ์ยาวใจเนาะที่จะทำอะไรก็ต้องเสียดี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 เ
ini kita. Tapi ini tu hadis nak terima. Ini cara ni dia kupat tu. Kalau tu itu solo, nabi ni dia cetah, pablu cetah, orang tu solo, erima. Lain saya alu, macam lah orang lah. Lain yang jauh ni penilaian macam si dia, sandera kanda caw tau ni si dia, penilaian macam si dia, sandera kanda caw dia ni tu, jiri antar dia. Erelu antar lari tu jauh, jiri jauh itu dia cetah itu dia. Ini sekarang nak kuha, keluar ni rasa, no, keluar ni rasa. Alu mianti jadi, ini pensi hari biar dia kaga, layak mah, soelu dia jadi itu sura. Aku balik sampai mah, ini tanjuta niki, tuan tak ku tiga mah, dua layak soi alu biarku, layak dia kiri mah. เป็นเรื่องสัตว์ร่างกายเจ้าของเจ้าของนิชิเดเจ้าของนิชิเจ้าของนิชิแล้วในนี้เป็นเจ้าของนิชิยี่อันเนี่ยนิชิอันเนี่ยเจ้าของนิชิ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 เ
Aduh, ini sekarang pukul itu dalam tempat wajar ni, pukul itu senami. Kalau senami dah rosu, cecah jauh. Tuh baca di leher, mesti ulai saya aja. Ini lega ini dia deh. Ini lega ini dia, kalau macam ini. เป็นเรื่องที่ดีอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันรู้สึกดีกว่าเรื่องที่ดีเนาะหน้าตาในเรื่องจังหวะตอนนี้ไม่ใช่เนาะงั้นเป็นยังไงดีเดี๋ยวเราพูดชัดเจนกว่าเดิมเนาะนี่เป็นเรื่องที่ดีอย่างนี้จะรู้ความรู้ทั้งนี้เอาล่ะเอาล่ะเส้นทางที่พ่อหรือว่าอันนี้สามีมาแล้วจะหาโอ้พี่เราดีทั้งนี้ก็โลจิกส์ตลาดหรือเปลี่ยนไปได้ป่ะเนาะเออหรือเปลี่ยน แกก็มีนาบีเนี่ยจะรู้จริงสุนามีที่ไล่นี่ดิที่นี่ดิจะเสร็จแล้วช่วงนี้ก็เสียไปไหมสุดเลยซีเวสส่งเช็คเช็คได้คุ้มชามเอรีนั่นดีเดี๋ยวมาเลยไหมสิ่งของนั่งเอาสิ่งเดียวนั่นดีสิ่งเดียวตนาระเดนนับบ่ตนาระเดนนั่นดีอ่ะที่เดินเลยจ่ายฮะนี่ก็มีเด็กคนออกมาเลยทุกข์ทำยาตัวดูส่งเช็คได้รู้เรื่องจังเลยบ่เนาะเดินเปล่าจ้ะ ตอนนี้เราเปลี่ยวเลยเอ๊ะนั่นเดียร์เราดีเลยไม่รู้เนี่ยทางการญี่ปุ่นช่วงนี้เราเสียร้องไหมเฮ้ยเราไม่รู้จะรีทาจะดีเอ็มไปไหนกันข้าจะบอกที่มาไม่ได้จะเนี่ยนี่รู้เสียงคงดีเลยไหมส่วนเรื่องปีเอริรู้เรื่องปีตัวเรื่องใช่ไหมนั่นแหละที่มันเรื่องปีเช่นเดียวกันตาเลยสิทธิ์เลยยังเรื่องปีตัวเรา นั่นนั่นเดียวกับโบราณยามีรู้ความเดียวตัวเราคนละกองเดียวนะไม่ยุ่งยากเลยมั้งนี่เราเนี่ยละจะมาว่าสิเอซีเดียจะรู้สิ่งเดียวกันแกเส้นอาชีพคนอื่นๆพาลูกยามเนี่ยอะไรเช่นเนาะการที่เนี่ยมาเนี่ยยังด้วยธรรมะเยี่ยชีแก
Padma biasa ni nak tegar dah, lama nak nampak tu, lagi solusi, nak nampak mah? Di cuni hari ni juga main, tu lah biasa. Nau dia juga mahu hulu biasa. Ela halu sen ni le, ha? Eri mah? Kau nak ni juga lah. Dia juga lo, ini nak biasa, kau lau deh. Tu tegar mah le, tu je musim. Alaga hulu ala. Kolah lari, labio dora, sofiro. Padamanda diora, kolah lari, yung liang shibu, sofiro. Dua sosial. Uti yang karo, kong-kong ni, sinzara. Eh, dua, kong-kong dia, sinzara. Eh, dekamara majobu. Matoda sa, adi niu, yitela, dukalulu. Kasinzara ni, oh. Tu, padamanda diora, sofiro, main. Dukdu kaya oleh. มันไม่เห็นเลยตัวกิจการมันชิมมันไงเห็นตัวเราขยายเลยไอ้เราดูเพียงเสมอเราดูแต่เนื้อเนื้อส่วนอยู่ช่วงมาใช่เลยที่เป็นจีจีเดียวเลี้ยวเดียวเป็นโมจีเดียวเลี้ยจีเดียวสัตว์ทั้งหมดที่ของพี่ทุกแบบเดินไปอย่างสั้นสั้นไปแล้วไอ้กระเลี้ยวบาร์เดียวไอ้ลาบีเนี่ยลีบีส่วนกุโรจเนี่ยเป็นสีบาร์เดียวกงลงเลี้ยวกงเต้ลุงอาญาสามวยอะไรเดียวโอ้ลูเรียลาจีเดียวไม่ได้บาร์เลย อ่ะยี่มีอดอมเป็นลูกคนอับเยาว์เลยช่วงเสี้ยนเป็นลูกเยาว์เสี้ยนตัวเส้นนิ้มเสียงลูกท่านไม่ได้ก็ละกางกางเลยก็ละลายยาวเนี่ยส่วนใหญ่พอจะอุ้งสุดอับเยาว์พอจะอุ้งสุดก็ละขาเรียนรู้ไปตาวรู้สาวรู้มองรู้จ้อนรู้ที่รู้ไม่ได้ใช่เป็นมามาข้างมือดูมองดังลูกผู้ส่งวิโรที่รู้ไม่ได้ใช่แกลาบีนี่เลยยาวลายที่อัดเด็ดอ่ะขาเรียนเต้นนี่จ้าวถ้าเขายุ่งใส่เสียงลูกวัง ที่อาจจะเด็ดเด็ดเด็ดลาเลยได้ทวีการีนับไปนับไปอันนี้ต้องมีต้องมีอันนี้ต้องมีต้องมีอันนี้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 ต้องมี
ตะคู่ก็ลาลุชินเลยพ่อยิรุเตรฤอะไรไตมั้ยเนาะกูไม่เตชาผู้สิบาลองตีชาได้หาโลดินเนี่ยอายุวาระนักขุชินนี่เลยถ้าก็โลดินเนี่ยทีเดียวดีโลဖြစ်เลยมั้ยโลပြောเลยตะคู่ก็ไม่ဖြစ်ဘူးโลပြောเลยตีชาดาโลดทาเอ่อตะมลมัวไม่ศีวุโลပြောเลยตะคู่ก็ตะคู่ก็ศีได้โลပြောเลยตีชาดาโลดทาทีเดิบเลยสมเอ้อ ญาติสาบยาไปได้สมมาองค์อ่ะตะคู่เป็นเอาลุ้นได้ลุ้นได้ดาวลุ้นทาลุ้นทาบ่ดาวมุตมลมวะเนี่ยกันเตยาเจ้าซุยนี่ได้อ่ะอธิกอาภิเตปกุฤซุยนี่ตวาดาแลลุซอปายาติราชิญญะบะยินนี้เนี่ยชินกุมารกัตตวะรุซุยนี่ตวาดาดิตุฏฐะตมลมวะရှိတယ်กันရှိတယ်ตมลมวะไม่ရှိဘူးกันไม่ရှိဘူးဟော အမြင်နှမျိုးရှိတယ်အမြင်နှမျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးကြဆွေးနွေးတယ်ဆိုတာဒီတယောက်ကမယုံဘူးတယောက်ကမယုံဘူးဆိုတာလဲသူကသူသက်သေပြဘာကြောင့်သူလက်မခံကံကိုသူဘာကြောင့်လက်မခံကမလွန်ဘဝဆိုတာကိုသူဘာကြောင့်လက်မခံဘူးဆိုတာလဲသူကသူ့ရဲ့အထောက်အထားတွေပြတယ်ဘယ်သူကဖြစ်ဖြစ်ပြောပြီးဆိုရင်အထောက်အထားတော့ရှိကြမှာပဲပေါ့ มานามมานะอัตถาอถอกท้าฤเนี่ยปะจ้ะชินกุมารกัตตมะก็เลยตัวอถอกท้าฤเนี่ยดูปะเนาะอถอกท้าฤปะพี่တော့ตมลนบวชเนี่ยกันอาจารย์ကိုซุยด้วยจ้ะมาเออพ่อพี่တို့ฤดิที่พุทธบัตตาผิดล่ะพี่ဆိုလို့ရှင်พ่อพี่တို့อ่ะยัสสะพยาเนี่ยยัสสะพยาကိုจีญูเลยโกกွယ်เลย တခြားအကြောင်းတွေမြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့တရားတွေအလုံးမှန်ကန်တယ်မှန်ကန်သည့်အတွက်ကြောင့်တမလွန်ဘဝကိုမြတ်စွာဘုရားကရှိတယ်လို့ဟောတာလားမရှိဘူးလားလို့ဟောတာလားလို့ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားကမရှိဘူးလို့ဆိုတဲ့လူကမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိမာယံတော်အမြင်လို့ဟောတယ်အမြင်ရှိသူလို့ဟောတယ်ရှိတယ်လို့မြင်လို့ရှိရင်တမ္မဒိဋ္ဌိလို့ဟောတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ခွန်ကြီးတို့တွေကတမလွန်လောကဆိုတာဘုရားဘာသာဖြစ်
ကံကံကြီးအကျိုးကိုညင်းပယ်တယ်ဆိုတဲ့ဟောတာရှိတယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကကံနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်လိုဟောလို့ဆိုတော့မဘိတတ္တကမ္မတက္ခတတ္တဝါအလုံးဟာကိုယ်ပိုင်တာကံပဲတဲ့ဟုတ်တယ်လူတွေကတော့ပိုင်ပြောကြတာပေါ့တိုက်ပိုင်နေကားပိုင်နေမြေပိုင်နေချမ်းပိုင်နေနဲ့ပိုင်တာတွေပြောကြတာကိုမျက်စိအောင်ပဲပိုင်ဆိုနောက်ဆုံးထားခဲ့တာတွေယူရမှာလား ယူသွားလို့ရတာတကူမှမရှိဘူးယူသွားလို့ရတာကံပဲရှိเนาะဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာဆိုတာကံပဲရှိတယ်တဲ့ကိုယ်ပိုင်တာဉာဏ်တကူမှမပိုင်ဘူးမပိုင်ဘူးအဆိုင်ကိုအပိုင်လောက်နေကြတာเนาะခိတ္တကနာလေးဆက်ဆိုင်နေတာလေးကိုအပိုင်လို့ထင်နေတာထားခဲ့ရမယ်ဒီလိုဆုံးလို့တာပေါ့သဗ္ဗေတ္တကမ္မတက္ခမြတ်စွာဘုရားဘာဟောတော့ဆို ကံမထာယတာကံရဲ့အမွေကိုခံကြရမယ်ကံမယောနိကံမဖန္တုကံမပဋိပရဏကံဟာတကယ်အကြောင်းတရားကံသာလင်ဆွေမျိုးနော်ကံသာလင်အာကိုးစရာရှိတယ်ယံကံမံကရိတန်တိကလျာဏံဝါပါပကံဝါကောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုးတာပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုလုံးတဲ့ကံတာတကမတထာယတာဝိတ္တမအဲ့ဒီကံရဲ့အကျိုးကို အမွေခံရရမှာလူတိုင်းလူတိုင်းဟာကိုလုတ်တဲ့ကောင်းကံဆိုးကံတို့ရဲ့ကောင်းမွေဆိုးမွေကိုခံစားကြရမယ်ဆိုတာဒါကမ္မတက္ကကမ္မဝါဒီဆိုတာဖရာအဆူစုဒီဖရာတွေမဟုတ်ဘူးဖရာအဆူစုကဒီလိုဟောတယ်ကံကိုလက်ခံတယ်ကံကိုရှိတယ်လို့လက်ခံတယ်ကံကိုကဲကံရှိမရှိဆိုတာကို ဘုန်းကြီးတို့တွေကိုယ့်ဘာကိုကြည့်ပေါ့ကံဆိုဒီမှာလူတွေကငင်းွယ်တယ်ဆိုတာများသောအားဖြင့်ကံရဲ့အကျိုးတရားကိုငင်းွယ်တာကပိုပြီးတော့များတယ်ကံကိုလည်းပဲငင်းပယ်တာရှိတယ် ကံကိုညင်းပယ်တဲ့ဝါဒကိုအကရိယဝါဒလို့ခေါ်တယ်အကရိယဝါဒဆိုတာနွန်အက်ရှင်ကနော့ဘီဒန်လို့ဆိုလို့ရတယ်လုပ်လို့မရဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုကုသိုလ်ဆိုတာမရှိဘူးမရှိလို့လုပ်လို့မရဘူးဒါလို့ဆိုအဲ့ဒါကကံကိုညင်းပယ်တဲ့ဝါဒကိုအကရိယဝါဒနွန်အက်ရှင်လို့ပြန်တယ်အဲ့ဒီဝါဒကိုဟောပြောတာဘယ်သူတုံးဆိုလို့ရှိရင်ပုရဏကတ္တပအိန္ဒိယနိုင်ငံမှာဘုရားမြတ်စွာဘုရားပွင့်တဲ့အချိန်မ
kat luar kat belu horo. Nati papa, nati papa dah agamore. Aku tu suram sih ure, aku tu ye cule beroma melau ure minum macam ni. Tanai lu sih minum duda saji tichuan. Tenau saji tichuan biro kawam ye bi masih le dure alamu tapi pungi pungau minum. Di aku tu ye cule kaya mah mau huru tajau. Enak tu lo, senaji nama. Kan nyanyi itu abirala. โซ่แม่ดูเรื่องอาเบร่าละอ๋อดูโซ่เรื่องอาเบร่าว่าอะไรเช่นนั้นอ๋อขวายยิ่งยังบีร์ดูเนี่ยดูมาตั้งมาจากเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยนี่ยังไม่ขวายอยู่โซ่ตัวอ่อนลงทันเนี่ยดูละอ๋อทุกข์กันเลยดูว่าชีเรนนัดที่ปงยันนัดที่ปงยันต้องอ่างมอเร่เอ็กุดูเอ็กุดูสามสิบกุดูเย่จูสามเลยมาลาวูเร่ เอร่าจะมาลูกตั้งแต่เนี่ยไม่รู้ลูกจะน่าลูกบาลาวไปลูกดีจูบามายามาโมกุลูกแต่เพื่อการเลี้ยงลูกเอร่าอารมณ์เย็นไปเลยวาราจิสุรบ้ามาลูกเนี่ยลูกเยอะเลยวาราจิไปแล้วบ้ามาลูกเย็นบ้ามายามาโมกุลูกเอร่าบ้ามาลูกเนี่ยลูกเยอะไปไม่รู้ลูกสุรบ้ามาลูกเป็นนิทุยารามาโมกุลูก ที่มาเย็นเนี่ยอยู่ที่คือเล็กขนาดอะไรก็อากุตุโตนี่ไปเอ็งยังสอบยาเอ๋สูยาไม่โนมูเรตไม่ยาสูไม่สานเดชีเดียดีการกันยี่จูยิ่งเป็นเนี่ยไม่สานเดชีชีเด็กปุ๊บปุ๊บเดียวหาเลยลูกพี่นับดีดออกมาไม่ยาไม่เช่นไหนมูรุที่ลูกหัวเอริไม่สานเดียดีกันนับดีดออกมา นับดีก็ต้องมาอันนี้เช่นเดียวนับดียาวปวดอันนี้เช่นเดียวอันนี้เช่นเดียวสุดนับดี
要不我就搞不我们楼里的长高阳的高阳帮我长都没有那么多票的哎呀你没啥这题干那个呀这题就马路呢尾巴的那呢才能没啥这题马后铺他气干喏哎呀不然把他批铺他都是刚刚一就用金木不然把他批铺气干跑内心的喏刚刚一就嘛没用金不然把他批铺住刚刚一就来看用金木刚刚一就不然把他用金的啦这下把他的也没用那是用的这下把他的也用的是刚刚一就来看对了不然把他来看木刚刚一就啊屁屁手哦你要说什么干教你我不要他那里是哦大家我干的鸭子了洗的了给你们来看一下干洗的一段讲你干过楼的不顾的这么能挖出来的洗这么能挖出来的洗要说不要啊不然说不办法干洗不能不能好他的阿威者不是啊冰卡拉冰卡拉不是啊威年的冰卡拉是啊干过标了阿威者是啊至少你把我们没地地地阿威者没给你不够的啊但你要来嘛楼米楼也楼点高哪来楼点没高哪来楼点高哪楼点不都是点高哪楼点阿威者是哎你是哪里的干的压力没有就是什么了喏我拿着锅盖表面是五百人的比赛啊不好的努力说了虽然你呢之前的三大个你的虽然没你的去看比较不好我比赛了的干的压力我就把阿托家的大家我五百人的比赛啊不好不好说了呢今年嘛不理解个干嘛不好干的压力我表了那五百人说了等哪呢这期我五百人都考了阿威沙说的阿妈妈地的摩哈我进来的也看见了摩哈心里流行的干的是的但那阿路这一期都是的五百人的心里流行的干的阿里的心里流行的阿江西都就是的怎么办那时候别个他在心里的阿路表达摩哈无江西都就是的那里表达他说干嘛说的这个龙也对不对对吧阿木给沙阿路说的对不对所以我们说别的不给他露宿的不是三秒的是的就这样秒的是的都给我透露你的不就要透露他的中阿不就要给你的而且中阿给你的是的那个的要说别的干露口来他这个给你的苦你的理身上这样干嘛说的就露目就露目不干露口嘛啦多么哎你丢了木屋去保持的这些人啊我看了我们哪都是这个啊为什么压缩了你丢了木屋中阿伯你的这些人啊我打了干嘛都考虑 OK 了丢了木的这个干嘛都不考虑的假如丢了木的这个干嘛都考虑的所以把你骗来的那我先拿去把你骗来的我说那可不可以我一路的蓝小鱼的抓的卡嘛我到的时候不管你的年龄你还没修了不叫地抓的你我妈妈音乐的人妈妈年来路已经飘来他了啊六号里的我们修了这卡龙啊家长家务的朋友叫南阿的农家的朋友叫的叫嘛啊你要这个那咱俺那东里呀，是吧？东里呀，啥物事？伢个嘞个，各种也得先谈，各种也得先比着，前几只楼来嘛，拆了，拆他了，关于那个那边，阿里弥补哪里嘛？就在他嘞，欧他无无，伢家了，会报啥里的？而且得得得，啊，得哎你了嘛？那家了嘞，米啊，毛东瓦达呢？哎呀，因为这个，哎呀，各种也很有拆来的，看见了，会里的吧，娃娃。喏亏很久去了亏到那吃的很久去了啊爱了你有没有骗奶母了哎呦就露木骨干露表面是露心啊没得没吃多大的吧提不过啊把那里把它干拆掉了哦哎呦你要说别的提露没得没露米的没有见到干露不得嘛不谁的那那露得了干露得嘛的အနုမောဆိုလို့ရှိရင်ယဟနာဖြစ်တော်မှာပဲပတိလိုလမ်းလျှောက်ပြီးတော့အ
akong melau ni dan ni minu tiga hari nyai si dah ni. Anak ni pada lu depan guru agam si mama mau doa. Kita jangan lu yudi mesiu, bisan ibu mesiu, logi ke mesiu pun. Tapi ya sah dia hore. Kekaku nale biro loka tabawan lebi ni. Naisin tonta biro cime, macam mana ni benda senyap senyap macam tu. Kekaku logi ke mesiu, no? Cangjo sidiyo muri, unya memilu madi dira dasi me. Tapi cangjo sidiyo muri yang ngaji be. Cangjo sidiyo orang masih busur aku, mac pohiru orang tiga leh yang tuh aku betul. Cangjo sidiyo orang ngaji be kono, cangne jo kubdi dira dasi. Eh kami kandeya sura si. Eh orang kandeya sura, dia jawab, kuda nama cinta. Jangan ramai solusian le, dua biru, tuan ane jangan. Eri sejaya tuan ane ni. Agu dia nak ramai solusian, oh, najis ni sejana rezeki la ni, sihir na tuan yang oh dia la jah, dia la naja. Tapi tuan apa ramai mo? Alu lu, eri lu, sejaya tuan ane. Sihir na lu stimulation, stimulation lu, motivation lu. Mian lu, volition lu, yang ni si jah, oh. Sekarang seku juga tuan api itu semua ni, sekarang tuan api itu lusyuk tuan tu, ha? Odiya wajen wajen ni sura sana pientan lah siren lah seka, eri siren lah jang lusyuk tuan, jilu sulurah mo. Padahal siren apa je, siren apa silu kan yau dahga menoga. Jika noga ni tuh biologi yang bersih, kuri leh allu yang kaya ka, tercuh aga kaya ka yau luma biasi deh. Tercuhaga top bioma biasi deh, tercuhaga sejati orang deh biasi deh sura. Alam bora pada wni tiada time. Menolakkan tau biasi deh, wujudkan lebih biasi deh, kaya kan tau biasi deh. Oh, era dia tercuhaga sekurang ni deh me kampir tu. Tercuhaga nukat top bioma kampir tu. Tuma me lay ne, lay me sura sekur harap me, sekur bima lay na. Eros Lainnya suraya tuan, nuga topi oma, mama nak jualai madu ba, muda orang kan sedap. Oh, erat nuga topi oma kan sedap erat jalan. Kuri layau panari pada amu biur esok, kuri layau tada oma panari pada amu biur esok. Oh, tuan, tersendiri jalan. Erat kandaya sura, kuye sejeh kutanan ni mac sedap ya si lojau, kandaya masih ulu nyengguai dagaro. Sini dah jiwu memihak jalan mo. Kusai tema tong ari masih gula. Eri sini tong awu kanu korawe desahau kanu koram hobi. Jiwa wadang madi do tong ari si gede soye. Awas si gede do lekhan dada pukuha. Tong ari sini. Engerongan tong ari sini. Sebabu seni darongan tong ari sini. Adun desa ya yaudah luka pianji. Seni tongan tong ari kani beko. Elu webo, daya je ya, dong ari. Oh di bawah mendingan ada damu di cikai deh cikai. Dari hakan diari we elu terus. Tapi yang kan diari ka, peni aman di daru, lulup ya. Enak ka, giling na peni aman sini tanah terkusi. Kuhing kama di candi, kan diari ka, kama sija. Soalu di bawah dongak. Kudu kampi se, awu kampi se, lokeh le. Hari lokeh le kan dia ni, bermasih dah le. Sore, megongu, milih nama niya, milih. Milo, si naga lekap si le. Kan sura ada sensen aja. Aje pala dulu para, peni amasih dulu jomblo niya. Aje kape nama si, jom. Aje sura ji, leau ne, orang tuir lekama, aje sura cuman. Tapi hari ini benar ni dah, nol senja lah, hari ini benar ni dah, nol. Kasih apa sih dia cing benar tu ada, nol. Hari ini clear. Kau dah tuju bersih ni, mama boh, nol. Hello, berjalan yang mana? Peni yang masih dalam berjalan yang mana? Oh, nol aku. Waktu je ni, peni yang masih dalam. Sebab peni yang masih dalam, peni yang masih dalam tu location boh. Kandiyah location benih amasi ni tu ni. Erau jawab tu so. Abenih amasi tu lu jawab lu ramya.
Tapi uga mana biar mesum belum biar belum. Ati mati di deh tipen, tipen juga hati ya pen side hari, no side hari. Soalu di ni ati di rumah, mati di ke, cai, eri ati di pemandi di leh, sanu ya mana? Kenapa ni leh sura location ni jalu ya, na? Ya bu, eri maya dulu, tu tu ati hamal lagu la lah. Lari, kaya lari, mau aja lari solusi, no mau masih itu jauh ya. Aku a mau aja lari mau puno. Era mulu ber, dasi naga dengap sih lah. Oh itu dulu lari, karena masih dah mulu. Neta lama birmati nanti apa cara kan? Kan ni apa masih itu terkasih lah. Kan ha, ono masih dah lah, ono masih tu je le. Ono piat doain, kan ibu piat doaula. Mula sange asiden sih dia, ono cut doalu sih, kan ibu cut makongna. Cut konglu sih, tu aku tu rindu cara di wa di ono depa nama we, nawa dasar cangsi lo, makula. Nalau ne mati sih le solusian, nalau na kuasa kuda daro, nalau duda daro jero, peruani berunti kan, sep masih le. Nau tiru ada tu, leh nalu ni ia tu ada tu. Di kanga nau mua belulu lagi tu. Juga tiru aye, orang kata ni tu jure teh bahasa ni. Nalu naga yo, ni tu jure teh bahasa ni. Tapi kan dia ni yo, ni bahasa ni halu. Kaga tuju itu tuju ya, no? Ero cecah je kaga, belu cuka. Sikap tanda nak diri ye mental process. Jatuhan itu sih uli. Juga ada aje ebe sih tuan, sih je sih niat tuan. Ini dia sih bapa wen sih pe. Dia sih sih lah. Berapa jangan ni lah sih boh. Berapa tuh je sih kubri dia sih lo kore. Nasu je sih kusudi sih lo kore. Oh di jarah macam ni dia sih kubu di sih le bapa wen sih ni. Ini dia sih bapa wen sih. Kubu sih kubu. Agi budi boh tuan. Ayo ni ni, lolong ni dah sedih. Ini jodoh yang bawang sedih. Kami dia apa tu ada? Lu belum ada sih. Widi sedih, sedih mac, bawang sedih, sedih. Tua, berani boh. Kesian ni, aktif boh. Widi sedih, aktif. Ayo ni, lolong. Bawang sedih tu dah, kesian. Yang dua bila tu bah, mula ni cari ni. Erop sedih ni, erop jatuh sedih. Kalau kandiari apa masih itu, nu dunia ini pihak mesuruhnya mental process masih ni. Di sisi tuaya nausik, nausik tuaya nausik dua. Energi ini, energi sura account hema masih ada. Soal ini ya, kalau ni dekuk jauh lebih, mungkin barah masih ada. Soal ini sura sih ada. Kalau saya soal ah sura kama kama tadi dia. Parmasa itu mah duriya sah, duriya sah, piat orang teriya sah piat orang. Sah surah atau piat ni lah lepo. Siapa hari dia naga po, siapa dia naga po ni tidur tuara. Tanya mu, erang mu orang ni. Anandra bisi orang, anandra bisi orang, nati bisi orang, vigata bisi orang, nau adiwana bisi orang, sehari orang ni. No, masih ramah naga po lu ya. Eh naga ni tema siapa ye, energi sah ini sih. Kekuma goku senasi bo, kekuma tenare bularan pinya swam, beje nombi me. Tuto, bularan pinya tathalu, alerama, lulegu nalera mola. Alerama pinya tama, cedangu, lainaina mola. Kek cedang tama, tegedu pinya u, lulegu lainaina mola. Elu mau bene, jodelu ya. Ya, wude. Era dia, laila resa. Energi ini sih ini sura, kuaku masalah yang kau. Ini dah jauh lu kan dia sura le, hari tu bawa api sih ini lu. Dah jauh lu, teman lombuan ni kan jauh lu. Tak sih kan ini ni kau itu sih sih baik ini seni biru kira. Nampak ngajar lu sih. Singku marah kat mana, padi rasanya, bayi ni lu ya suami kan utai ya kau. Jika ni ka. Cik kan nalar ni, jodoh ni lo. No, temulah bawa ni kan, jauh sunyi jengu.
Shuchang so ngani biro shimmy do kyota. No? E bayadi rajinya tukma nare dain. Bayadi tukma nare dain. Shinkumara kadamane. Bayadi rajinya biyinyiru. Bayadi rajinya biyinyiru. Kansura mishivu tamna mwasa mishivu tumayu. Shinkumara kadamane shire. Turun na u suinwe jalaimai. Eri suinwe re jamu nabhi ngacarama sabiro. Hobi nabhi ngacarama nacara. No? ဒီကောင်းကြီးတရားချက်ခင်ပြောတယ်ပြိတ္တာပေါင်းတို့ဘုရားမြတ်စွာရဲ့ဒေသနာတော်အရဓမ္မနောဝါဆိုတာရှိတယ်ကံဆိုတာလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီဓမ္မနောဝါနဲ့ကံကိုယုံကြည်ခြင်းအပြင်မိမိတို့ကကောင်းတာတွေကိုလုပ်ဖို့လိုအပ်တယ်သူတော်လူကောင်းဖြစ်အောင်ကြိုးစားဖို့လိုအပ်တယ်ဒီနောက်ဆုံးမှာဒီကံတရားတွေကဒီကံတရားတွေကိုဖယ်ရှားပြစ်နိုင်တယ်စွမ်းရင်တတ်သိရှိတယ် ဣရိဒါရီကိုဖယ်ရှားနိုင်တယ်ဆွမ်းအတ္တိရှိတယ်ဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့မဉ္ဇဏ်နဲ့ဆိုတာရှိသေးတယ်မဉ္ဇဏ်ပုံဉာဏ်နဲ့ရလို့ရှိရင်နိဗ္ဗာန်ထိအောင်ဒီအဆင့်မြင့်တဲ့ဒီသင်္ခါရတရားတွေရဲ့ချုပ်ငြိမ်းရာအဆင့်အမြင့်ဆုံးစူပရိမ်ဟက်ပီနက်လို့ခေါ်တယ်တကယ်ကိုအဆင့်မြင့်တဲ့ချမ်းသာဒုက္ခဆိုတာရှိတယ်လို့ကိုယ်စီကိုယ်စီသဘောကျပြီးတော့ဘုရားမြတ်စွာဟောကြားတော်
ตัตวะญาสวังตัตวะญาสวังเหยังกวามเหยังกวามธัมมะจะวาสีธัมมะจะวาสีมิตรายีจังมิตรายีจังสงฆาภิญญัญจะวาสีมิตรายีจัง ภิญญัญจะวาสีภิญญัญจะวาสีสัจฉิจัมมาสัจฉิจัมมาสิกขังนาสิกขังนาโยยสันดะปิบาสีโยยสันดะปิบาสีสัจฉิจัมมาสัจฉิจัมมาสิกขังนาโยยสันดะปิบาสี ธัมโมตระณติวิตวานะวิตาตะเวตมุขตังอาสรามราติติบาวนิพพานังยันตุตารโณธัมโมตระณโลภะโทสะโมหะสิทธิ์จองกิ้งหยอดจีเตยาเสโกวิวิตวานตาชื่นจะตอกจายะนาจายะกุณโณจอง วิตาตะวิปุสสานิณังกิเลสาเสตอุตตมยารุติตะโมเอตาเปญจะเวติยิมะติสะเกตุกิสสิงเปญจอกติเมยอเปจอกอกุณีหอนตุสิสิมะติผิจะมาติกุณีอาสรามรังโอจินเลกวานาจินเลกินติจินเนชินทะโตสิริบาวงกิเลสาโหอุคันติกิเนยาสิผิเปทะโร นิพพานนิพพานหุขอเอี้ยวรอดุตารวะเตยาฉิกิญสิกังวิญญะตุรโรเตญญะโรติจันตุปารมีอสิ้นสิ้นญิณเณเมเวมะเล่งปงติสะยอดอจะมาสิกุงติ